Iti DAMDAMAG, CORDILLERA, Probinsya ti Kalinga na ideklara nga state of stable internal peace and security. Ken 25,000 kilograms ti bagas, na iwaras kadagiti vulnerable sector iti Lagawi Ifugao, babaan iti benteng bigas meron na program. Kanayunan a report iti manipod kini Anjel Pengosro. Kalpasan ang naipasidong iti state of stable internal peace and security ti Apayao, si marunumot ang naideklara iti state of stable internal peace and security ti probinsya ti Kalinga. Indaw luwan dito ti probinsya la gobyerno ti Kalinga kanda dumapay nga ahensya, kas panang bigbig iti nabaligi panang talinaed iti linak, kapya kan seguridad iti intero a probinsya, kalpasan tinabayag a panawon a kampanya kontra iti insurhensya. Napnuan kay papanante unveiling of marker amang ipasimudaag iti baligi ti probinsya anang patalinaed iti stable internal peace and security. Naisayang katmutlaang ti handover ceremony ti Philippine Army iti Philippine National Police, tapno maipasa kadakwada ti responsibilidad iti panang patalinaed iti linak ken kapya iti probinsya. Iti Ifugao, 25,000 kilograms a bagas ti naiwaras kadagiti vulnerable sector, PUV driver, minimum wage earners ken mannalon kabayatan ti panakaayuswa ti benteng bigas meron na program iti Lagawi. Sigon iti Department of Agriculture Cordillera, ti munisipyo ti Lagawi ti may 3 at 20 pesos rice distribution site iti sidong ti expanded program aso maruno iti Baguio City ken Benguet Provincial Local Government Unit. Kinunapay ti ahensya a manipod January aging ga April itatawan, agarop 1.6 million kilograms ti bagas, nga gatad iti 32 million pesos ti nailako iti rehiyon, a pinagnumaran ti 51,000 nga individual. Malaksid kadagiti rice interventions, pinapigsapay ti DA card ti kadiwa ken market linkage initiatives da. Tapno matulungan dagiti lokal a mannalon tinateng, anaapektaran iti panagnato ti gastos iti gasolina ken karit iti merkado. Iti Benguet, bimisita ti Capiz, Iloilo, Guimaras, Aklan, Negros Occidental ken Antique Small Water Irrigation Association, manipod Western Visayas iti munisipyo ti Itogon, tapno mangisayangkat iti benchmark iti rice farming ken irrigation system practices ti munisipyo. Panggap ti panagbisita ang mapapigsa ti panagsinukat ti panakaammo iti nagbaetan ti asosasyon ken ti LGU Itogon, bayt ang maipaayan dagiti miyembro iti hands-on experience, kadagiti kasayaatan nga aramid iti panang tarawidwid iti sistema ti irigasyon, operasyon ken sustainable agricultural development. Nagyaman met ni Mayor Waclin kadagiti participants iti panangpili da iti Itogon, kas maysa kadagiti benchmark sites da, bayat ngayon paganatgat na ti kinapatag ti panagbibinding lay ti panakaammo kadagiti mannalon, ken asosasyon ti irigasyon iti panakapasaya at ti produktibidad ti agrikultura, ken panakapapigsa ti seguridad ti taraon. Anjel Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.